vestido de brillo con zapatillas. Delfina, vos que no sos de animarte a nada. Usar zapatillas deportivas con vestido de noche, con brillo, solo está permitido si tenés menos de 25 años. ¡Basta! Dice Lorena, odiada en la casa sola y comiendo huevo de pascua vencido. ¡Aya! ¡Qué linda! Sí, un amor como tú yo quiero. Quédate que yo te necesito. Pueden regalarme el mundo entero. No te cambiaría, eso es un mito, my God. Un amor como tú. Y ahora sí, este es el look de Zaira. Acá es la fuerte denuncia. Una sabia seguidora de la jaula dice que hasta los 25, después no. Y te incluyo a vos, Delfina. Por favor, contestale. Recién en los 27. Ajá. Hace dos que uno se te cae la cara. Amo a Zaira. Siempre es tan bella, pero no, mamucha, en este momento... No. Perdón, perdón, pero no. No, no me gusta cómo le queda. De la radio odian las de la televisión. Hay que grafiquen esto de vuelta. Sí. Va contra todas. Sí. Delfina, que eres Bosco. Perdón. De la radio odiando a la televisión. Y bueno, es un canal que la apañó durante muchos años. Ahora se ve que no le gusta. Caramba, y por la envidia, la odia. Me están sacando de contexto el título. No, mi amor, ves un make-up, un pelo elaborado y te da odio. No, Mariano, bueno, por favor, vos que sos castaño. Yo que soy castaño. Claro. Sí, hablamos de belleza. Sí, claro. Zaira es una de las mujeres más lindas de la Argentina. Me encanta la tendencia zapatillas con vestido. En este caso, el match no resultó. No, hay algo que lo veo falso. ¿Y qué hace ruido? Y cierra nuestra Naomi Campbell. Fuerte. Nuestra Eva negra. Bueno, Ana también es divina, es una de las mujeres más lindas. Sí usa el vestido de noche con zapatillas, pero sería por ahí una otra zapatilla. Por ahí esta zapatilla tiene algún arreglo, porque si no, no lo mostraría. Una otra zapatilla, sí. ¿Se acuerda cuando vino Claudia Schiffre? Que correcto. Con una noche de gala estaba con bolsego, con algo. Pero así, es otra cosa, claro. Bueno, pero bueno, va por esa línea. Me gusta la zapatilla, pero ahora no, mi amor. Es como raro, ¿no? Bueno, pasamos por una rubia.